Llyn Ffynhonna. Pan o'n i'n blentyn, dwi'n cofio taid yn deutha fi ei fod o'n dod yma i bysgota pan oedd o'n ifanc. Mi nath o ddeud hefyd bod na ddim afon na nant yn llifo i'r llyn yma. Hynny ydy dim byd yn barhaol. A bod cyflenwad dŵr y llyn yn codi o'r ddaear. Mae'r tymheredd heddiw tua 30 gradd. Felly dwi'n falch o gael dod i mewn i'r dŵr. Mae hi mor boeth yn gwisgo'r wetsuit. Mae map yn dangos bod yna bwll llai o ddŵr yn fancwn rhywle. Ochr draw i'r wal ella. Fedra i nofio yn hwn. Galla i drio. Fanna dwi newydd fod. A llyn ffynhonnau. Ac yn fan hyn mae yna rhyw fath o strwythur argae ella. Be na i nesa di nofio ochr dde y llyn. Dwi'n meddwl bod y dŵr yn dyfnach yn fanno. Yndi, mae'r dŵr yn dyfnach yr ochr yma. Dydy yn rhaid i ddim yn cyrraedd y gwaelod. Dwi rywle yn y canol rwan. A i lawr at y gwaelod os gallai. Daliwch eich gwynt. Pa mor dyfn oedd hwnna? Dwi'm yn gwybod. Rhyw bedair neu bump llath ella. Mae'n anodd dweud. Mae yna bwll o ddŵr yn fan hyn hefyd. Ond fedra i ddim yn nofio hwn. Mae hynny'n bendant. Mae lliw y dŵr fel te heb lefrith. Rhyfedd ydy'r cylch sydd ddim yn bell o Lyn Ffynhonna. Wn i ddim os ydy o'n rhywbeth wedi ei greu gan ddyn. Ynta'n bwll o ddŵr sydd wedi sychu.